gatoya mwanya bampaye ndawubona kandi ni mwiza cyane. Twasomye ijambo ry'Imana rivuga ngo bambabaje kenshi uhereye mu buto bwanje, abari kwa Bisirayeli bavuga bambabaje kenshi uhereye mu buto bwanje ariko ntibanesheje. Ico kuvugana cyose fise teme ivuga ngo ariko ntibanesheje. Nagomba ubwire mugenza bati naho bariko baratubabaza badayimo ntibazotunesha. Amen. Ntibazotunesha. Yesu abahezagiye. Ari umuntu aja mu rusengero akamubwira none mwiziki ngo bavutse ngo byari biryoshe, none mwiziki ngo yabyari byinshi. Basi upfumu ufata iyo teme imwe gusa kutaneshwa muri uru rugendo, kuko amene azakubwira ubutumwa ngo ntuzogeragezwa. Wamuze je bwongora kwakira sinze nkamwebwe muciye akeke kumuhava mu bwakira. Tukiri muri nosi Yobu yavuze ngo murakiri isi ama mu ntambara, ukacumbira ko intambara ziheze shava bingora gusumbiye ko zihinduye isura ndabyemera, ariko igihambaye nukwamunesha. Amen. Nico gituma muri yavuze ngo niwaca mu mazi amazi ntazogera gute, Nzokurengera. wumva mwijuru batari bazi ko amazi azohaba, none ubikwepera. Niwaca mu muriro imbere yari izi ko ari imihiro tuzoca mitandukanye. Ntiwiremeshe rero ngo runo munsi utoye ka mitende w'intambara ziraheze tuguma tugwana, utamana na mukeba ntagira iki Nakubita urugo. nakubita urugohe, tuguma tugwana kugeza twinjiye ubwami. Rero niri jambo rihagarare ko ibyo nza kuvuga byose byo twavuganye ejo, murazi byo twavuganye kandi bigasinda bigarukako, kuko nabwiye uko ntwava n'ubu ndaza kuvuga ibintu numva ndongowe ko mwe muyansunikirako kubera intaye n'indende. Rero niri jambo rivangwa ariko ntibanesheje. Mbega hariho bo shitani yababaje kuva kera ariko n'ubu bagihagaze. Mwufashe tukagororera ibiganza Imana. Sifa kwa Yesu. Amen, amen. Amen, amen. Uravyumva? Naho utobara bibonye hajya hari ibyaguhitse. Naho utobara birabutswe hari ibyaguhitse. Yesu nashimwe. Rero nyarukije bambiye ko dufashanya kugira ngo dukomezanye mu by'intahe. Twumve ubuhanga ubukomeze bw'uyu Yesu. Nkuko bavuze ku mazina ni Jackson Nzoyisaba. Savye ndaraho mu gisagara cy'Ubujumbura niho ndindiriye umwami. Mugazi nje avuga nk'abandi bavango yavuze turindiriye mu gisagara. So hano umupagana saba turindirira yabwiriye. Be yavuze ivyo yavuze byari ibyahe. Yajyagisha ayi Bujumbura. Yerusalemu. Oh, nani dutabare. Ariko ntibagize iki? Icyo bangubandanaga kugira ngo tugume kuri teme twa dufise. Ariko ntibanesheje. Jewe naravutse kuko nawe mwavutse. Sivyo? Utemera ko yavutse nawe nta kundi acavuye yavuki. Yari undi mutama akuze nawe mvuga izina. Yari afise irindi zina cyangwa byata amahoro mu Kristo. Akumurakingerana. Je mu Kristo jewe. None baketse kwiyongaza utari mu Kristo. Babuze utari umupagani. Rero nta numwe atavutse, twese turafise aho adukomoka. Naho umuvyeyi wawe watakihari ariko urafise aho uva. Nanje Imana yangira ubuntu ndavuka mbaho. Imana ingira ubuntu kuvuka muri kino kinjana kimeze uko, kugira ngo kumbura Imana yari yateguye ngo se duhure n'ibituri ko turahura, kuko generation yose igenda igira ivyo bihura. Ciye muri birebire nigishijwe n'Imana. Imana itumye abakozi bayo. Ejo narabivuze aho yatumye bisubiramwo. Abantu gene mumbwirire burya muhungu baraza barashikira. Barambwira ati wowe rero ubu ijuru rya kurase. Kandi rya kurase ugombe ube icigisho. Materiel didactique. Mbega niko. Ube icigisho. Mugabo ico cigisho kiragumye
hari abantu usanga banki ibiharuro bakababwira ngo biragumye, kandi hari igihe biba bigumye, ariko iyo usize ku mwete ugakomeza amanorme y'umwigisha akubwiye ukamukurikirana uraresisa. Mbega niko nanje ituma abo bantu yababwira ati genda rero urya agiye kuba matériel didactique, agiye kuba icigisho, kandi ishuri itazomara ukwezi, amezi abiri, itazonamara n'umwaka. Ishuri ndende kandi irimwo compliqué, irimwo umubabaro ukomeye cyane. Murambabarire mbarage usanga umuntu yasema ibyo izo ndimi z'abo bantu ntumbaze, ariko ndagerageza ndabiminimiza, sinzi ndavuga ikirundi bivaye naho tuba turi, ariko rimwe wabona agakorokeye mu murambabarire. Ubu muvyeyi weje yatubwiye ati hari igifaransa cyangwa kigabe ikirundi. Rero ngo nishuri y'imibabaro, nishuri aho uzogera ahantu abantu mbere no kuzinuka bakakuzinukwa, nishuri babaje. Muca mwiha image ya Yesu uri kurasoma bavuga ngo ntiyarafise, yarateye ishishi, ngo ntiyari uwo kwipfuzwa, ariko inyuma y'ivyo havuyemo ibintu bikomeye. Maze kuvyumva uko ndibaza iyo shuri iyo ariyo ndimvira biransika, mugabo kumbe Imana yari yateguye ibihe. Ico reka ndagihere kugira ngo nce duga kome nk'intuze nk'intangamarara, ejo nawe nkugicishamwo. Ino sinzi yuko hari ibintu byo kuburanira amatongo, nongera nta bantu bakiburanira amatongo, mwese muri amahoro canke naho ino nawe nkugicishamwo, ngira nta n'abarozi bahari, kubera tubwira ko yari intara yabayimwe abami. Urumva rero intara yabayimwe abami nibaza kwikomeye atavyo vy'ubupukupuku vyo birimwo, ariko nta mwongo buri sato ibitagize gute, ibidahizwe. Aho hepfo baravuga mu gisagara nta mugabo naho nyembona ubasigara ibintu biteye ubwoba. Uweje wadushinga inapa ko yari isumo, rero ntiyaririye aho hepfo. Umva ari na hamwe barondeye ikintu bokibura. Rero Imana itegura umwigisha, nagomba tujane tunyarutse. Imana iteguye umwigisha ica ku bintu vy'amatongo. Ibintu vy'amatongo murazi ko bisesa amavuta kenshi. Kabona umuntu aguhamagariye mu ntaho urisengera, utisengeye uzovayo warumye. Ndabeshe ashaka kuma kuko bigutwara uburyo, birakumisha mu buryo bw'impwemu, biragusesaguza. Iyo utari ukomeho mu vy'agakiza urashaka kuvuga ngo kwangiza uku nanjye ngo batwibuke. Muravyumva? Umuntu w'Imana akapagana kubera itongo, kubera urusi atazodugana mu ijuru, ashobora gupfa akarusigaho. Ariko sindababwiye ngo mugende mu bahebere, oya, kuko na Naboti yarapfuye aziriki ishamvu. Hari abantu baje ngo uko nduze mpemu bone bagobe batware, oya, aho yamarirako uri mukuru urahagarara, nta cyagezo kibuza, kuko hari ishamvu zitemere ko abadayimoni batunyaga, kirazira. Uravyumva? Ari Naboti ko mwami yaraje kumusaba ati nta ngorane wewe naho ukumpa amadolari sinzi ico gihe amahera batanga, ati wewe nangwa ndakuguriza mwaba ati ni Imana nikavyumve ko rutanga ishamvu y'abasokuruza. Hari ibintu rero tutareka naho twaba turiko tuburana n'abashehe, bavyumva? Naho twaba turiko tuburana n'abashitsi maka, naho twaba turiko tuburana n'uguruka. Sinzaho nagiye ahantu hamwe naho mvuze hari gikorane, muko zahate tugati ngaha mwijoro uzura nk'umuntu abantu bagurutse mutama aha hejuru y'ingo y'Imana batse kuguruka tuba nibapime nimba dukorana nayo. Erega hageze Imana ikagamba abantu bayo, mwavyumva? N'ubu twicara ngaho murakaza gakindira ngaha, sindavyemera, sindavyizera ko vyoba. Yo akinda kugira ngo agaragara akacokoroka yajya twatumubona, kuko baramaze gufatwa, sivyo? Kuko umuntu w'Imana musomborokeje uhagomba urupfu runyaruka, urakora ku muntu w'Imana akijijwe neza. Gamwari murabizi
muriko mavyumva none ko mwema bizanye murambabarira ndakivuga philosophique mwari marakizi n'umuvyeyi wanje arakizi umuntu yanteje amagorwa ejo mu rugendo uyu munsi ntakihari ivyo yanteje navyo mvuze mu mwanya wamagara bambwira ati abazi kaya kabara bakamanuka muri press reja niho bamugongeye ukagomba urupfu runyaruka ndasurinye uze wihanga umuntu ari mu kwera muguka burimo amanyanga bazogura uko bagomba birababaje byambabaje kuko ubona umuntu ariko amusengera kugira ngo basapfuma atabagwa yihane mugaye Imana niko bikwigomba ni vyayo abantu ariko umukinzi nimba twiyejeje none nka twatumaze iminsi ngaha musenga aho umukinzi wazakindira ngaha kwera kijana oya ntibikunda oya turakwiye kuba abagabo mu kwizera pa ugenda ucunja ngo numvise wambaye ikanzu zigera hasi ngo avuge igiheburayo byabigiriki oya sha cyo duki gorogota kuko hageze ko Imana isobanura ikubahiriza abantu bayo amen kujana nawe nago mene abatima none kwagiye umuntu bigenze gute Moza cyangeye abanga abantu ntubice iyo batere gucumuye ko nibagira gute niwazopfa arige dusenga Imana gira imbabazi Imana agira iki rega y'abantu bagenda bari kurake bw'Imana bari ugakora igikorwa cy'Imana uri kurake bw'Imana ikarindira ko bwuzura hama rero nariko ngera kuvyo by'amatongo urumva ino mwebwe bishobora kuba bihari cyangwa n'ibihari muravyumva abo barozi ndiko ndavuga bashobora kuba bahari cyangwa n'ibahari cyangwa umuntu ariko aragira ibiharuro ugasanga barahari mugamwe bari ku rugezo rwo hasi byose bibaho reka ari akarere mwabantu ugezemo bantu b'Imana ugezemo bavyeyi merukana muri burambi none abantu bataba bakaroga isoko bubatse isoko bakarisenga isoko cyose gatembaga wumva wowe umuntu wenyine bo kugira gute andi burambe hejuru inkumvya abahazi barahazi muki baratuma imvura igipfungu bwawe kiza kukubuza ko tuvuga njambiye umuntu yigenga atiyemera basohoka tuba duhamagara umurira abantu bose bicaye bari biyestaye nkaya hirya kugira ngo mikro ukoze ikakizima hari ibintu bimwe kuba muyaza ngurumva ngo ngwivya ucyuma bya pararanga gira amaso y'inkema abona hari bazaciyemo kugira ngo bigo bipararangana bicaye bateze nakunda Imana amen yara amashuye uyirakwiye kuba amashura nibe vy'ivyo nyene bakamenya Imana tuvuga n'abatugira Imana n'ibitabo ukamengana n'intuza n'ishapure ivyanditswe vyera bifise ikimazi cyo kugira gute cyo kutwigisha cyo kuduhana naho garukiza nyene kikaguhana kemera hewe reka ari murere mw'abantu akirimo abantu aba ukasa no mwishengero abantu batunyemo bafise amanyanga mwishengero icyagiye kutumenyesha umuntu utangwe kwaka tuzobahe bakominduru ngako gapfumu mwazanye karatwishe timurapfa mwahweraba bwira bodo tigirwa bamwe mwazanye baze ngaha bari ingwani uko batiye bariruka ntacyo kwatuvuye hejuru batiyanye birabashi twasomanga dre akiri kiremba yavuga ngo aho gizakisita kuvyumvise ngo aha muzojana tigizogwa biguherekeza bavyumva ngo nkinjebejebe zerekeza umuntu ashaje tukamuzako kandi atazikurako takuvyumvise ugomba ubicike uzokwiyana n'imvi ku mutwe ikazima bavyumvise hama rero Jeje amatongo umuntu acarahaguruka ndiko mvuga inkomoko ahagurutse mugubwo wanzu nenda bufise acaraza aravuga nk'ubu umuntu moza mararadutse nkaho hamwe nabona umushinga avuga ati aha ni wanje mweko muze mwe mwoca mureka
muracibwe mwaje mugati nta ngorane data azodwahirwa bohoro nibo bazoshika mu bwami bw'Imana yo data hama batabwira papa kuko naheruka kwigira mwijuru umugabo yari intwari batabwira ati papa umutama barya abantu baje kurandira abantu ni babi vuze rayo muca muvyumvisha ngo nde uvuga babi cyane hajya nibarondera hajya barondera gatwe kawe vyiza rero hahebe imbira nure nk'uwo ngo heba ngaha ari mu gusohokero aho gari twova nimwofata n'indwi muri ku mabi musenga maze bugenda uko cyabaye n'igiki paparaza turabivugana ndamubwira ati papa nukuri ngo dusenge hajya umuvyeyi mu bana aramenya uwo wahamagara rukambye muravyumva ega yo umuntu ashobora kuba utumwikora ko rukambye umubwete utabare hariya ariho nkuko nyene nishe abantu bibereye nkuko kandi ga ntumuca naco yishe ntanisha kijiji abo kandi muriko bakumva nimugafata araho kandi ntuzomuhagarika mugabo rukambye ntiwomwikorako naco yishe ntanisha kijiji nuwaho nukwinjira ukwigira avuga ati bya ni byabari abahariya ndanagira ninjira senga cyane ari byabari araho tatuvuga ati papa nimba ahantu arahi wacu ngo twinginga Imana ibintu byo kuburana bisesa amavuta bidusenge Imana itwemereye ahantu se tuhatahire umwe wese nkuko nabwiye bene datejo arafise ukavugana n'Imana yewe umutima wiwe uko nakivugana nawe siko nabivugana nawe afise ibimenyetso bikataha nimbiye turasenga ndumva ko bifashe bigaye gusengera umuntu kumva ko bifashe nige umva ko bitafashe kumva ko ayatuma inkungugu mugo abaho mwese cyane kwizera mwana ntakiyeba ibana tutabare mwico gicace kiba n'igiki turahiza tumva ko Imana iduhaye assurance ko aho hantu arahi wacu bati uzotsinda mutama uzotsinda mpore mugabo bana abantu babi nani mu bapaka nagomba kubasondoza bajya abantu bari inzoga yaca agenda kicaramo ngo wowe ni usororera na wewe aronde agasomborotse nimba muzi ko hari ubushobozi bw'Imana hari n'ubushobozi bw'abadayimoni ivyo mubeho mubizi bisaba kugoroka tugakiza ngo duhangane nabo icyabaye n'igiki haciye haba bacatavuga president zo kuburana baraburana burya baza kumugina mutamara mutsinda amusaje avuga ati twatanze amahera twagize iki gari abapagani mani badedembeshe twatanze amahera aradutsinze nivyumvikana reka twibuke baca baragenda baja ku Tanzania kuko hari umwe yarokotse abeje nayo babwiye yarokotse yihanye naho gusa abantu bagumana ubwoba nkubo yinjiye bakamuhaga banza kaho umwe ataratabonga bazanga tanotse shaka gomba gadufyete baje kuriwe kamishenge naho nubwo mugaho yarihanye baravyumva kuko nakageresho tuba umuntu abafise ho kumenya ngo umuntu yihagije na kwija aje ibisigaye bigekwa n'umuriro bikagekwa namwemu uko azogenda ara mu gikorwa bacha bavuga ati rero kujya mu tukwereke bagiyeyo uwo muntu bagiye ko ace babwira ngo umviriza mu bana burya mutama ndiko ndababwira inkomoko y'iryo shuri hajye ukabona ugiye mu kibazo Imana iba yateguye n'umwigisha aza kugukorerako ati mu bana biwe harimo umuntu mwavyumva harimo umwana abangamye uwo mutamwishe burya mutama ntimuzomutsinda murabona cye ku ntangora rero kubatake nkuko nababwiye ejo bamwe haciye inkomoko byatanguye hacaza igisazi kinini yagikunda ahantu habi
gitangura kunyiruka ko kirondera ngaha nkuko twumvaga gushika haruguru gato cyo kiranyiruka ko mugabo mw'uwo mwanya nkaguma ndaciyama umperuka kinshi kurangaha kinshi ko ngaha ndagikubita icayigwa hasi kirapfa ja numva ijwi ngo iyo niyo entrée y'urugamba urinjiye rero mu rugamba jambo ry'Imana vanga ibigeze ukwizera kwacu biriho kandi ni byinshi ndabikwiye ko umuntu agororoka kuko ivyo tuzohora navyo tukahora tugororotse icabaye n'igiki nca ndaba atakubwonye niko ndarimba indirimbo z'urugamba nshitse ndabwira abandi papa ibigira biberera umwihangane bwa buhanuzi burasohoye ngira nce muri rwa rugamba ngira mbicigisho ko abantu bari baheze benshi bahera baja mu bapfumu gasanga abantu bari mwishengera banga Imana n'igikora bitangaza uragaze turagenda hinyarutsa ugasanga umuntu ari muri korale kandi aje hanze ugasanga umuntu afite utundi tuntu bamuhaye ugasanga umuntu bamuciye turasago hariya ngo mutwo kwikingira uravyumva simvuze zufise ugasanga umuntu nuko muruko banyumva mayi nivugira hariya ndeyo ndabasoga intoki uravyumva ugasanga bamuciye turasago ngaha ngo inkuba ntizogukubita wanye ngo ntizogira ibi ino mugangira ntibikiba nuko uravyumva muri uwo mwanya bimaze kugenda uko ndumva ku rugamba ndagwinjiye sinabwira papa nimunjane kwa muganga kugira ngo habeho amaformalite yose ko kuja kwa muganga nta cagezwe kibibuza tujeyo nimba ari ugupfa nimba ari ugukira ntibaze bavuye ngo ntibantwaye kwa muganga mugo mukozi bana maraze tuyage uko uwo muntu anzanye ngo yambwiye ngo wezwe kuri gito na kinini kuko muri iryo shure ni rirerire ni warisohoka ukarisohokamwo neza ngo uzoba ufise ijambo Yesu nahabwe icubahiro birakwiye umuntu avuye mu rugamba afise ijambo afise intsinzi utaruguyemo icabaye rero haciye habiki barantwara kwa muganga nega nabwiye ko nk'inyuma y'amasaha 3 atatu nimeje nk'inyuma y'amasaha 2 inda yazigera hariya muravyumva mugapana ijya afise oya iriya nda yakiriya gihe yari igera hariya batara kwibana none uyu muntu agira meneki agira hwere bahindukiza ukundi ko dana na uzogira umubabaro bene data hari igihe tuva ngo mvugutira kandi uncure ukimvira ngo nakantu wo guhibongoza ko gushira mu mpemu mu majwi ukibagira ko Imana ije kukuvuguta irafise ayi gucisha nima mwarabonye bage abantu bakora ivyuma aho bagenda baraci ayi ivyuma bagenda barabicisha iracisha mu muriro yundi mwanya umwe akadoda yundi mwanya gahindukiza yundi mwanya kagira uko kugeza yemeye amanyama agahera agakoramo imbugita agakoramo urukero agakoramo imbezi agakoramo ibindi ngira umubabaro uteye ubwoba inyuma y'umwanya muto haca umukozi w'Imana avuga uwo muntu mukure mu bitaro kuko kamara yundi mwanya namayere ya shetani ashobora gucapfirayo yashuriye Imana igende nabi suko biriko biragera mukureyo muraze gukura umuntu mu bitaro ameze uko vyoroshe kubera abanyabwenge bo babona ibindi muga Imana ne kabona ibindi muga kubera amwe harimo abaganga babakizwa barabwira ati nukuri uyu muntu umeze uko nuko mwomukurayo mumuduhe ntangorane iyumvire kunsohokana ndiko ndaniha inda umengo numupira bapomfye aho bwa fata ngangira meneke fata ngangira meneke fata ngangira meneke mugabo wose nkaza numvije ngo naho biruko ndagukunda inzitiro zawe nazoza kwa maso eka aho naho ufise ibaza Imana yagukunda nimuze mu bipfe n'Imana oya byukuri iraho mugabo icuru rya kurase bagomba kuraba ico uzovamwo kugira ngo inyuma uhabwe grade Yesu nahabwe shubaye amen nyarukije sinza kuvuga nk'ibyamvuye ndaza guhagarara ku byamvuyemo bimwe
cengira kuko nabwiye ivyo kunda ko ushobora kubiheza. Icyabaye ni giki? Inyuma y'amasaha makeya hari igihe uba mu bibazo, mwene data umuvyeyi atubwiye ati urugamba yagwanye rw'amagara make, haragera igihe akumva umengo n'amasengesho arakamye. Reka igubura n'amasengesho. Ijambo y'Imana ribangiye umukunzi agize intege agiye gutera akagongo abakunzi biwe. Muravyumva? Hari igihe amasengesho akama ugasiga usengera mu mutima. Amasengesho yakabonga indani. Ucura intimba udashobora gusohora amajambo hanze. Kume kwa pene, kume kwa hana. Nuko navyo mbahana mvuga ati Mana iyi shuri ndabona iragumye nimba wo ntahana nuntahane. Ukajya gatoyi nza numva ngo humura mvirize we wawe misongira iki yakwica ugira umeneke hamwe wiravyome umengo hagatangwe kujya kumugaga bene bavuga umugaga hajya hasa mukuru ukamega hagira hajya kumugaga mukaza wumva Imana ngo naho biruko ndagukunda komeza izitiro zawe ndazihoza kwa maso nawe uri kugira bavyumva umuntu akigwara avuga ngo ntiyemera amaze kurema ukemera akwemera atemera ajya ugatanda yinjira wemeye nko witangwa bantu b'Imana bambabaje keshi uhereye mu buto bwanje ariko nibagize gute nahisirikira turabaza sinzi imyaka umaze ari kugwanire kutaneshwa mu izina rya Yesu. Amen. Uriko navyumva kuko nizo reka kukubabaza oya igihambaye cyo kubabazwa igihambaye nicyo uzovana muri iyo mibabaro ukirata imbere ya data ukatubarira none uyu muvyeyi yagiye anesha ariko kugwana yakanya yagiye gushima Imana hahandi wari kuronka ivyo uvuga iki ibikunda uyu ni muntu yahagaze sizi twagishiyemo bage abantu baza gushima Imana ko bagize barosa abana muze dusengera abakozi b'Imana abavyeyi bacu bagira amaso y'imhemu yo kubona ingabire yo kurobanura atazaga arahagarara naho mvuga afise umwana mugabo yagiye kumukura yagiye mu bapfumu mwiyumvire we ndakunda abantu hari amakamera y'Imana ivyamubaye ko navyo nababwira agitanguye kuvuga unashima Imana uramama nabari kuri bahingura utuzuye bageze gaho ukamenga bashi urabona ngo shengero asa ubuhiyaya abantu yo wo muri vyama navyo nababwira utuvuge ukuri ushingire ntaye vy'Imana yagukoreye urebe kwikomereza mu ntaye z'abantu urebe kwikomereza ng'Imana ngo yamaye umwana uvuye yahirya niyimisa ntaye nzima y'abantu uzo kumanza uce bugufi naho biruko ari munyota basiza haro basiza yo bagize iki umanze wihane inyuma y'ivyo rero maze kugira amasufrance y'ububabare bukomeye bwanguma numva umengo ni mahwani macumu ariko aracumita njanangura gutapika amaraso nagenda babwire bene data Imana yamayiseza ngo ikintu cyose kuko nakugize materiel didactique nakugize icigisho nta kintu nakimwe bazokurungikamwo nazosohora ngo gisohoka kandi n'ijisho ryose n'iryo umunyantege nke izobona ubushobozi bwanje kuko haragera igihe beje kumva mu bateze nk'akabasi kazobona abantu bati abafise amasanima yo kurira abafise biki abantu bekabashe ngo yanazokira ngo naho mworara ngo kandi bishoboka kweshinga ubwo bukitswa ngo ngende yirukange muzokwiyana ngo arimo nabandi bari hajye ngo batunye hajya ngo bajayo ngo mugaba bakaza bakihana murapfumva ukuntu Satani ayovya papa kajavuga ati Imana niyo yamumpaye papa Imana imuheza agi amen nimbitwara cyane itanga ibigomba kugira iki umwana umugisha sinshobora bamwe tuvumiye kubwo bukizwa bwawe umusore nk'ubuhebe aje mu kuzimu kandi twamaze kona ko arabanyamara ariko bakora ivyo ntangorane
abazi Imana yabo bazokomera. Nibamara gukomera bagira iki? bakora iby'ubutwari. Bakora iki? Iby'ubutwari. Yesu nahabwa icubahiro. N'ico gihe amaraso atangura kuza, nagomba nabwira abakozi hafi, sivyo kwambara amakaruvate, sivyo kwambara amakoti barakura bakangumya ko nabwe ngumya biriko biransita ngira meneke kaza umukozi Imana ntapfire mu maboko mata ntapfire mu maboko kumva nabo nyine ko barushe amaraso arasubira bisasa mu nyuma numva ikintu kiraduga gihagamya ndabwira umuntu ati kiranitse nkavuga bakaraba nasabe bitacutubona kiranitse ndaza numva umuntu avugiye mu mutwe nk'umwironge inzitiro zawe ndazihoza kw'amaso humura. Iyo uhemukiye Imana yakurase bene data naho birusha mbona abantu bariko bariruka abantu bariko barasansira bavuga tega gira shika mw'ijuru bavuga ngo ujya twamurase mw'isi ujya turamwizeye naho ariko arababazwa nta ngorane turazi ko anesha. Iyo uhemutse mw'ijuru haba umwunamo nuko kurya bigenze nakijya ngwara iramunaniye kwihangana nakajya bibazo biramunaniye kwihangana ko twari twamurase. Uravyumva? Nzambona nyarukije hatanguye gusohoka abo twari kumwe hasohotse iki ejo Igikwashu. baza babona igikwashu kofa kizanana amaraso cyangwa mpagisa ndagorora amaguru n'amaboko none harapfuye. Ntiyamvuyemo kimwe nyarukije, ntiyamvuyemo bibiri, ntiyamvuyemo bitatu, ntiyamvuyemo bine. Ndi mu mubabaro ariko uwo mubabaro nuko ijuru ryari ryandase. Yesu nahabwa icubahiro. Bambabaje kenshi uhereye mu buto bwanje ariko nibagize gute? Nibanesheje. Nayizirikira tubabaza tugwanire kutaneshwa. Iyo mvire rero igikwashu kivuyemo akurikiki nacanguma mva aravuga ati uyu muntu ashobora kubaho ayava mwibi ego biriko birasohoka nibyo none amaraso nayo hazavagira probleme ya anemi amaraso akame acapfa. Ariko ikintu nagenda babwire rero kino mwokura murabona icyo muvuga ngo dusoma muri Bibiliya ngo zoshengesha impemu yanje shiremo mbega murazi bijya bwenge Paulo yavuga muno musa abantu barabyikikamo mu kugwa mu gupararanganya ibintu mu kwiremesha mu gukora utuntu ngo gushira mu bwenge baza murafyina ngereka biranditse nibyo ubwo nyine bacha baravuga tumviriza rero dukora n'ubwenge mugabo Imana yavuze ngo umviriza uyu ari muri system yacu ibiba byose ntangorane nzalumva umuntu arangende ndaho nyene ko sinangi ishobora kuvuga ngo ijuru risohore ngo ajya amaraso more na ariko aragenda kujya n'ubucafu mwijuru hari ayandi maraso original nacu zoba mugabo urabizi ko abakuru si byose uzogera kuvuga ngo bemere uzotekereze nibatavyemera hariyo muri Imana imutumye agomba kubemeza ku ngufu. Yurivugira batavyemeye bwe data navuze ico bakoze ico bantumye kuvyemera ni mwemera yemeza abantu nuko bavyumva bonyine babakuru baca baragenda tumviriza rero dushire mu bwenge uyu muntu ashobora gupfa mbega muri ko muranyumva umuntu ashobora gupfa none rero katurondera umuganga w'umukristo baturondera ahantu ho bari amaraso bavyumva nahari ngaha bazotse baramushiriramo amaraso bavyumva yapfamwo bashiramo ngani habaye gusenga twakoresheje bwa bwenge ngani batawe sirikwi ndimwo kandi bagabishijwe icyababagireho bangu icyambabagiye ngo je nari nirambaraye ngaha nuwo muganga nungo mandabaza uyu mumama atari yamenya birungi sona magogwa ayo pfa ngakiterera ngaha iyo irataramutse acaza
Zanyage nyine ariko baragira barondera imitsi, ko barondera imitsi, twumva icumba kirahinze. Gihinze yarakubiswe ikofe. Yarakubiswe ikofe, bamwe ntamenye n'umuntu amukubise bumva turagaye umuturagabo. Batabona umuntu umutima yitereye indani nk'ahari ariko akomeye ngo mbabarira mana. Babarira mutso twumva ijuru turagaye. Ngo ninde yababwiye ivyo ndiko ndakora? Kuko bakumana umuntu kujana. Ninde? Mu nyuma basubiye kuzuzanya nabo batama. Bate kubera iki mwandoshe? Kube mwanzanye ku muntu ameze uko. Ubu nagiye gahasi ko buzima n'akazi gahere kubera mwebwe. Kandi mutwisha kwizera. Ayo maraso yataye aho byose aribuka. Ikineza nuko akiriho. Ubu yambira ngo nahazo guhera kubera wowe. Jewe nagutunyeko. Navyumvira zose ngo muhemu wangishire muri iki. Ubwenge. Mugani mutari ubwenge ubwari bwo. Ukacugomba gukorokerana. Paulo yavuga ubwenge bw'Imana. Ubwenge bw'Imana bufise uko bukora, bufise uko burongora, bufise uko bwubaka, bufise uko burema, bufise uko bukora. Mu nyuma rero byarakomeje birabandanya ivyo uno munsi nkavayo ivyo. Umunsi apana sukubango byarakurikirana. Kawusanga amaze nk'imisi 2 ngwaye ivyo bisebe. Ndaho ntihagiri yaje. Bagomenga baje barankura mu muryango bashira kuri eglise bavuga ati azopfire ku rusengero ntazapfire ngaha kuko umuryango havugwa ari bonke. Ndafise utuvuka numwe yaduze kundaba rimwe ayabati nzogaruka mumbwira ko nza gufuba sinzogaruka umuntu ndamuhoza ari w'umuzi. Muravyumva? Cyabati genda uko naco waruje gufasha niko bamwishuye. Turi n'urugamba rw'inkemu. Cyabati abagwaje rero urya muntu mwanze mwisuzuma. Babwiye umuntu kuza kugwaza bate bakabaje sinjayo. Rubuzi nkware rupfumbukana igihuna. Urya muntu muri vyarimwo. Zaba bincako ndayabone. Bavyumva nakakagani baducira. Yamushaka kwa mwarumvise iyo nkuru. Bara abantu namanje kwirwa ndavuga. Ora hari umuntu abona yambaye nk'uko nk'agakoti yaberewe. Bakamubwira tumviriza abadayimoni hajya hari umuntu bakubise hasi ngo gusenga. Acha yirukamwa ukaruka sanga tweje mu gakarababaje. Nawe mwarakumvise. Bagiye ngo bagiye kumusengera abadayimoni ibisigwa harige bigayane bidagufura amaso baritegereza. Urumva ukuntu bavuze mu kaziki sivyo? Ndiriri nabona uwo ncanjamwo babantu ngo bariruka bagenda bagira ngo byo bavyagiye. Uwo muntu yiro tuvasiga ari umwe mugabo bagiye gusenga ari benshi. Ndabona uwo ncanjamwo yirutse. Oh mana yo mwijuru we. Ngashitse azana abati ndashamiye ko turikiye. Cyabwa ati kugwaza ujya rero. Manze misuzuma. Bagatora nk'umuntu ngo wapi. Babizona ari guhajya ngo jewe umutwe muto. Bice bikorokera ko ntibikunda. Ariko Imana yari yateguye abakozi b'abahinga bo kumba hafi. Ibyo byarabaye inshuro nyinshi byose no bitera kubera umwanya uyundi munsi mvamwe amabuye. Babona ngo banjamitse ngaha barumva mu byari kwajegira agakubitana neza. Byari nibavuga ngo bazonyicurwa gashinyaguro bakabivuga mugabo batazi ko ni mu mugambi w'Imana muri ca cigisho kibabaje kibishe kiruhije gisuzuguritse bo bakibaza ngo bashoboye. No muse nkava ibuye nagenda babwire rimwe ryarashobora kuvayo hakiri isaha ndiko ndatuneka ndiko ndabira mugabo wose kaza no umuntu yavuga mu matwi ngo nawe ndugo ndagukunda inzitiro zawe ndazihoza kwa maso. Umukuri muri ivyo ahari umuntu ubona akakubwira ivyo aho nuba ko bavumishura nabi mugabo vyabaye umuryango niyavuga iboneke kwigororotse. Yesu nahabwe icubahiro. Amabuye 2 3 4 ibintu byinshi. Mu nyuma mbayo inzembe nagenda babwiye inzembe zarambabaje ku rwego rwo hejuru.
apana kuvayo ngo zivuyeho ziri mu gipapuro, rumeze kurya nyene. Abakozi bakavuga ati Mana basi ufise ijambo rikomeye yonza basi upfuma ibiyongerezamwo, navuze ko ico bazorungika cose nzogisohora kuko ari mw'ishuri yanje. Imana idutabare. Amaraso akisuka wembera umwe ukavayo ukazanga uno munsi niriwe ndatoneka kugwembura rumwe bakavuga ko uno munsi ntarara. Mbega mbona yaramutse, nkaza mbona aho ndi yonyene, nkaza mbona ndiko ndagenda ku dutwe tw'imisozi, nkaza mbona umuntu arambwira ngo genda ukoreshe igikorane hariya, nkavuga ati no ndambara ya ibi nibiki, hanyuma ngo bizoshika wirorere bizoshika. Ubu muri no misa yene nibati vyabiri Imana yavuga, vyabindi nibi ivyo birambabaza kugeza naho aho sino biteramo kubera umwanya. Navuye inzembe ndavaye amabuye nyarukije kugeza aho ngera ku rugezo rwo kuvamwo amahera nkayatapika mugaba kindi mwumva munda nk'ubunjyane ngakuva gara amatefatanga abaje ufata ico tutabona kiri ndani naza kuronka amahoro ico kintu gisohotse. Mwavyumva? Ngira umubabaro ukomeye ava yinjya zitetse kazamo ngaha bavugiza imikoberezo ngaha bagasengwa zabe biracukumbuka ngaha ibiharage umuceri kuya mu mutwe bari bangiza akanwa kantuzeye mugabo Imana ati naho biruko ndacagukunda. Amen. Naho batugwanije kuva kera ntibatunesheje. Yesu nahabwa iki? Icubahiro. Birakomeza nabwiye ko atari ugamba narwanye ukwezi amezi 2 amezi 5 umwaka naho bavuga tujya mu bikunda kazoba, ariko ndakunda Yesu. Igihe ciwe kigeze yarantabaye. Yesu nahabwa icubahiro. Ngera ku rugezo rero ukomeye baravuga ati agahungu rero ko byase reka tukwereke. Aho ndanyarukije ibindi ndabiretse kubera umwanya. Baravuga ati tugira tukwereke. Bangahe mumaze kubona inkoma n'amaso? Inkoma inzoka yitwa inkoma n'amaso mukayibona n'umwe. Baca baravuga ati rero kananiranye reka tukwereke. Baca nk'ubuno bangwariye ngaho tubona inkoma ataza yivuye irizinga nkaho yizinze yateze inkoma yahatuye bashobora kwibwira kwa gapine mugabo kaba yumvira ngo upfa guca ku mugabo irashobora kwizewe ikagitega umutwe ikagira uko kandi inkoma iraguruka hari Imana yo gutabaye ntiwo kwiruka ngo uyisige kandi inkoma iravuza uruhwa bitwa nk'umwishamba no kwamashamba reka agabanuka ubwo uravuza yagahwa mu ishamba ushaka kuvuza gaho kazoreraje kuraba kari igenzi yayo sabira irateze iharura rero ngwaje ngwaje uraho ni uteguye kuntabara mukura yibonye umbarire ibyawe ko abantu bacyo mvuga ishirateka imeruko abantu tiyo ngiraho nyene abantu bari bangwaje bakomeye zanuba bahe bagongerera munsi y'igitanda. Mana ducahe ducira kanzo Mana ntabwo akwimba none muri ayo bago ducira kanzo genda amparega hano bagira ati abasaba kanzo nanje banjanahe babyo nawe ni mukunze wona hafi yawe Yesu ari bugera ahantu nawe waruzi ko gutabara bakakwigirayo. Wahe barondera aho burapiruka ngo bagende tukiraho nyene zanumva umuririmbyi ariko yaririmba nta mwama meze nka Yesu oyaye bandanya
turayiririmba ndaho nyene urumva abandi bariko bararonderaho bapiruka ngo bigire nza numva iryo juru riraturagaye ngo nta wundi mwami ameze nka Yesu nta wundi yo twitwarika nta wundi akuri hafi ngo mpore ijuru riteguye kuza kurwanirira Yesu nahabwa icubahiro muriko muravyumva nyiraho nyene nza numva amaso y'impwema arugurutse mbona umuntu munini cane nzabona ahagaze mbona uyundi agararanye nza numva ijwi ngo umviriza bajya abantu babamenye teka nimwe mubimenya ngo urya ni marayika Gaburiyeli ngo uriya nabwiye murambabarira mu tuntu dukeyi tw'iwanje umuntu azombwira ko yahishuriwe marayika Mikayeli ari umuntu yonze bizongora kwemera gatoya mugabo nzohora bivanye n'umuntu abivuza ari mukuru nzohora nzabona n'umuntu munini cyane mbona abamarayika bahagaze hajya numva ngumviriza ijuru ryakingutse ngo umviriza ubu igikorwa nta wundi muntu ajya gikore Gaburiyeli yatanze inkuru Mikayeli yayakiye haleluya ngurya rero ahagaze harya ngo niwe agwanira bera niwe agira aza kugwanirire umuntu munini cyane ndabona ndi ngaho abaniwe kweba Mana dutabare ndavuga ukanza ewe humura ijoro ryaretse kudutabara ivy'imwemu bimenywa bimwemu haleluya ijoro tubaye umuntu adoga ati Imana yapfuye nanje ngo ngumuhuriye kubera iki harahataragera Yesu uwo muntu uzo kwibuka ngo aranamutaka umwanya umusigura ngo urumva ngo erega yapfuye we yamuriki doca wumva hageze muca mwumva ivyo mutameje yatubwiye ndababwira ati banyakuba ore ijuru riraje kudutabara hari ico rimbariye kubibonye gashana aho kabaye hariya kapta ntavuze amazina ntavuze umenya muri ko navyumva turahonyene nzabona ariko nayitera ukumuwa mwanya yende kubona ivyo ndari wamundi ndakwereke urya muntu wariwe ngurya n'umuntu ubwo nyene ikiratabura kanwa yankoma ngo wigize kinani ngo nawe twica wewe turaje tugwane tuborana nanje ati nuza tugwane mu izina rya Yesu iryo tusizwe ryavuye dutegeje turagaruka hayi turabarige gusengera ngisigo ugasanga abantu batawe gucika intege ukazaba ngo tubahiye ukazaba n'ubundi timwiza rya Yesu ukazaba ngo tutege turaje ngo mwitu twakwerekasha ataye guforoka ari tutugwa turaje yo Yesu nashimwe ngo wigize kinani ngo ntawo kwica turaje tugwane tubonana tumva ko ari umuntu yinyegeje muri iyo nkoma mugabo nshobora kuvyuka babandi bari hariya bahaye bambariza Imana hariya muri cyage cya Gidiyoni ngo basekurira hariya bagegeye apesifa amen uravyumva turaho yendo nzambona marayika araje nzanumvije ngo mwitegereze umurabe urya niwagwanira bera amen nico bahugwanira uno munsi Yesu nahabwe icubahiro nzabona soko inkoni y'icuma gikomeye amaso yanjye ariko abihweza mbona ariko arakubita ajya gukubita havuye amaraso menshi nzabona akamanga y'abamarayika nzanumvije urugamba rurahetse haleluya yanzo kipfuye cyatwumva nuko twatwumva gawe ngo uamushe akomeye arapfuye umara nakoni ngo ujya muntu arabahumira abashuje muntu arabahumira timurakabona kumbe niwe yari yaje anyegeye niyo nkoma kugira ngo angirire nawe haleluya Yesu nahabwe icubahiro ivyo tubona byose ivyo tubabyo ni mugengo ni bikoko ariko usanga ari umuntu muzone ko nivye uvuga utuma sanye intama zitatanu mu kayira nje mbwiro turi kumbe izi ntama ndetse sitso tumuna tinyishamba zico barihuriye mutize sitso nawe urahatarisha intama shaho nibigugu vyatsimira kubera iki zatsibe zigatumbera kwirembe wanje kubera ikizi
gisaba reka turara kumbe n'abantu babyumva banyegeyeyo Imana ituha amaso y'umwemu mu izina rya Yesu kubera iki gihe kirayobeye iyo byose mubona sibyo uravyumva aba n'abantu bari barindiye zize kwinjira urahamye kubicurika imitwe twugare biri indani hama turyameze kugura portaye vyiro bigende zarabaje kwa ntazitemaguyeje abana hwere ari batatu kuri mani mumuye amazi kumviriza uyu ni naka na naka na naka ikimenyetso avuge mwizina murazi nta makwa zigenda zarirutse turinga nubaga yo ntamaza kuvuga amaza nkagira ko ntema mwari kumva abantu bahwereye Shetani afisa amayeri mesh nza numva ngo rugamba ndarurangije wa muntu arapfuye maraso yatemvye ndoba ngo wa muntu arapfuye Haleluya. Yesu umwami Amen. Yesu aratabara Amen. mugamba uwo mwanya iki kiwo kirapfa cyaciye kiruka ibikonda ndabona muri urwo rugamba kiruka ibikonda bikomeye ngwi nguzopfuka nanje ati nzopfuku mu izina rya Yesu nta muntu mengo n'urugamba ndiko narwana mu mpemu hari urugwana mu mpemu ugasanga no mu mubiri vyabaye ubwo nyene vya bikonda rwandutseko anja ndirabura nca ndahuma ni abandi be nababwira ati narigeze kubimpumye ubuzima ko kwaza kwaje bacha batumviriza mpore nta musoda aburi inkovu ko no kumara kwa Shetani naho uzobona ainze uhakufoto ndakazana no gacenda kibagiramisha koshi agafoto bafotoye ndi mu myamaso aho sindirabura uje kunda wamenga ikintu cy'igikoko aho simara ndi mu ishuri ryuko imara yameti mumura mugo muraje kunsuhuza naramumenya hamwe ati urinjiye wowe uri naka guma hariya kuko harageze igihe baca mu bigira bene data bati kanare tubasororera frere mugende uyu yavuze ngo bamuhaye isu je bari impayako acaraza bashira mu duta ngo baze kumpa Yesu yishwe n'abandi Nayuda. sumuntu yaramuzi Mwigishwa wiwe. baca baragenda kumva bavuga ati tunaniye tumuhwanye mushira utuduta bakubitamwo none sindiho aho rero nyarukije kugongira ndangize sinobiheza nasivye ibintu vyinshi icabaye n'igiki haramvuyemo ibintu vyinshi hari ibintu binyogomba ngaha bikunda kunyogomba kubihoma ubu narabiretse kandi nakiwe naje nashirwanga gikubita umuserebanyi bacambye to irya ntiyarija irya yari yatumwe yagutura yiruka kuyica cyangwa ati muragarutse basha teka uzoruha ni nyinshi kuko yaramvuyemo nashobora kumva ikintu kinyogomba guhera ishisha naza kuronka amahoro iki narabomishije imiserebanyi bambabaje kenshi uhereye hehe ariko ntibageze gute bangaye batagomba kuneshwa nahise dukoze isoni nahise dutamika ibitaribwa nahise ducana hatariho bangaye mugomba kunesha Yesu nahabwe icubahiro uravyumva hariho n'ivyanka gucaha bigacandi hano niko banyumva niyo bituma abantu bamenyere ntibashobora kumpa ibiyiko ngo ndabirishe acyaba ari mureke guhamuvuye ibiyiko byinshi ndabinini yabikomakomeye guza mukozi w'Imana kagumya ariko arasokora kandi mahita gisunitse naho cyase kurora umutwe icapiruka tuduze ibiganza dushimira Imana Sifa kwa Yesu. Dawidi Haleluya. yari indirimbo yo mwiduga abisirayeli kuraduga baje Yerusalemu ngo baza bararirimba haleluya Yesu nahabwe icubahiro mwico gihe rero munda harateba haratabagurika bacha bavuga ati reka tumutwaye bazo gusuzumisha munda turabko bimeze banwaye umuntu bashikanye bacabwira ati uyu muntu ariho yarapfuye ntashobora kubaho munda nta pariti nimi ikomeye ihari nuko bavyumva
yarapfuye, reka tubateste murabe. Bagira akantu bagacisha ngakaca karakoroka. Je namaze igihe atangira z'umuntu ndya bang aje nkababwira ataha Imana yagiye kungaburira. Muravyumva? Nkaza mbona abantu bambaye impuzu z'abaraje njyanje ngagwa batazova yicwa n'inzara. Nkaza mbona bariko baririmba bambaye impuzu zera. Bariko baririmba kagakora sigavuga ngo mwijuri wacu zirakamwa. Bagakaririmba mu nkombe z'apana vya bindi turirimba umugaza harimba. Mwijuri wacu zirakamwa. Oya. Hari umuntu abenga imbeshe gusanga haririmba yafashe no protokora. Mwijuri wacu zirakamwa. Amata yamwe oya nivyo bintu mwijura biravye babiha amanota make. Mwavyumva? Mbona bariko baririmba. Nza mbona baraje bahagaze ngaho mbona hajemo abantu babiri bambaye impuzu zera bafise agatase kayagayaga. Hari ahantu handitse ijambo ry'Imana ngo tuzonwa kurubu rutagize gute? Rutagize gute? Rudafunguye. Mwarasunya wa? Nza mbona bakombe kaje kayaga yo byabiri tugotomera. Tagomba gukora ngo yanibemere gukorako. Ntiharagira kugumya. Nza mbona bakombe karaje bukebuke. Nza mbona uwo muntu arampaye bukebuke. Nukuvuga yagira regrage bigaherana na ziga ndirimbo ariko baririmba. Bakaramiza bukebuke. Naza numva ngo sigara amahoro. Haleluya. Acambira bene tatijuru yagiye kungaburira. Muriko mwavyumva. Naza mbona abantu bariko baririmba. Mwijuri wacu zirakamwa. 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 Mwijuri wacu tujizere mwijuri wacu zirakamwa. Mwijuri wacu zirakamwa. Amata yamwe muyera. Amata yamwe muyera. Ukuri amata yamwe muyera. Amata yamwe muyera. Bigatuma tuja ku rugamba. Bigatuma tuja ku rugamba. Bigatuma tuja ku rugamba. Bigatuma tuja ku rugamba. Tukagwana tunesha. Tukagwana tunesha. Kandi nuko ijuru rirahejeje kugira gute? Kugaburira. Ukugaburira. Aho kandi murakumva abavyeyi. Ijuru rirahejeje kutugaburira. Amen. Yesu nahabwe icyubahiro. Ngacaryama. Kubera byari bigoye ko banyoza, byari bigoye ko bigoye, nkaguma ngaho. Nkaza mbona umuntu abantu baraje. Bariko baririmba indi ndirimbo. Abana b'Imana ni beza. Bakaririmba. Nkaza mbona umuntu akoze mu kantu kayagaya kantu kameze nk'akamusi. Nka mu misegonda nkabona cije kuko. Mu mwanya muto winjiye ukagira ngo uyu muntu gamana muvanye muri dushe ninde kwagoye koza. Tijuru raje kunyuhagira. Negenda babwira ico gihe amafreshere narifise. Haleluya. Amafreshere narifise. Ubituguma yanyakiye. Nkivuyeyo. Haleluya. Uko Yesu azosa. Niko tuzosa. Kwicafuza ushira kwiraka by'abadayimoni. Uri kurashira kubufu. Mwavyumva hari ivyo bita ubufu. Kagenda ugasanga shitani yati yagera ahantu teka. Sheri zaheze. Abantu bagenda ibiraka bya shetani yashiha ahantu. Zaheze barakutwereka cyangwa nakura. Washira ahantu abo bantu bamira kubiraka by'abadayimoni. Muriko ravyumva. Ho tusana Yesu twebwe. Yesu nahabwe icyubahiro. Muriko ravyumva. Kandi nababwira ati ndahejeje koga. Haleluya. Ndahejeje kugira gute? Koga. Haleluya. Ngwabo boze mu maraso y'iki. Yawamagazi w'intama. Haleluya. Yesu nashimwe. Muriko ravyumva. Aho yabigenze ukavuga none ngo nindakogeje. Navyumenya ni data. Amen. Ni data wa twese. Ni mu makode yiwe. Mu makode yiwe ni wabizi uko yabigize. Muravyumva hari ibintu bigoye gusigurira umuntu. Muravyumva umbaye ngo none amazi amaza biragoye. Ni data. Icyo bikoze no kubasanga noze. Sa neza. Mana nihabwe icyubahiro. Mwico gihe bacavuga ati none uyu muntu twindani hameze uku bizogenda gute kwameze uku nuku. Ubwo nyine baje tuma mukozi w'Imana navuge jo mukavumva. Acaza riruka. Atari umuntu yamutelefone atari umuntu yamubwiye. Bantu b'Imana. Kubera iki mutumva? Uyu mwanza yakubita gukora iki?
musubiza muri shambere y'Imana. Imana yavuze ko izomugirira neza, izomutabarira hajya nyene, igiye gukora utuntu ibintu bikomeye harya hantu. Aho navuze ko nasebye ibintu byinshi hariya, shizangira ndangize mu ntega amatwi, muriko baranyumva? Aho tugezeyo baca basubiza inyuma, ari no ku rusengero. Ngiye ku rusengero mbona suye myunze ko nashaka kumara nk'ukwezi ni muri koma. Baca babwira ngo ntimuze umuhame mugira ngo yarapfuye, ariko aratembera. Je nkaba nikomeye mvuyeyo kugira ngo wari warapfuye. Naje umengo ni sekondi imwe. Hajya bige bina abantu bazomba ngo none mwijuru ngo ntituzorambe. Ivyo bivuga ko wicambaye uwo mubiri uruha. Je nkabona umengo nari maze isekondi imwe. Oyo bashirasaye bese. Warahatseke. Kabate ivyo gawaye bavuga nibiki. Muravyumva? Cyabaye nigiki? Yemwe nzamambajije ibibazo. Ndabazo umuntu amwe arambaza tewe uremera yuko ari je natanguje operation mwisi? Turavyemeranye. Sindabajaniranye. Yagiye mwishuri mu professor abadati mwatahuye. Bagafa kwemera. Mugacegeye pari waswe. Nambe ko mugaga bakubwira kugarenga gusabye ko ibanga itahuye. Uko navyumva? Ndiyo ndavuga tego. Umuntu akiramba ati none kugira kuvyemeye wabisomye he? Ndavuga ngo hariya mitanguriro. Ari hano twasomye igihe wasinziriza Adamu. Arongera arambaza ati none irya anesthesi batera mwisi uremera ko original nayitanguje? Tego me mwami. Aramba banayitangurije ndavuga hariya kwa Adamu. Nda numva ngo bijya vyose abaganga bagira pirate original n'imico niyo nkomoko. Uravyumva? Kitwa tamuntu babaga batasinzira iki. Uravyumva? Niyo umuntu agira ubona kumva Imana yamugiye operation manza kuja mu nzozi kaja hariya ugumeze uko oya wa uburi mu yundi mwanya. Niyo ngumviriza rero ngo ijuru igomba rigukorera ibintu bikomeye ivyo abana b'abantu badashobora, ijuru rigiye kubikora. Ngurabona tukiraho nyene nzabona abantu batatu bahagaze ngaho, mbona bakubise ko kantu ngaha kayagayaga nk'inzahabu, bagakubise ko mbona ku ruhome hariya harirashe appareil digestif. Mu Kirundi mbega ikarata yerekana amapariti yaha bayita gute? Iga appareil digestif. Sinzi mu Kirundi niga karata mbwa yerekana amapariti indani yose ukunye. Aho kanza numva ngo mvereza ngo hariya mwisi ntakurabona bashirako mukaraba nkarya. Abaganga mucambona vya yindi bagira ukunye uzurarabira hariya nimba yeko ecography nimba yeko intumimbaza. Muravyo ngo urabibona ngo original yatanguriye ngaha. Yesu nahabwe cyubahiro. Amen. Bakize ukuza bangu itegereze. Ngo nurakuri kwa biraho. Ngo uraba ukuntu abadayimoni bakugiriye nabi. Ngo uraba ukuntu ibice byose bavyononye. Ngo ariko mpore. Mwijoro hariyo pièce de rechange. Mwijoro ibi byose barabifise. Haleluya, ibi byose barabifise. Nibakubwira ngo uzofata ideye kubiri hanze, baturabifise. Ino birashobora kubura. Muga hariya barabifise. Ndaho nyene bati none ivyo ko byabotse mbona byabotse. Mutsompa bishasha. Nza numva uwo munambiye ngo umvereza. Ivyo ubwenge bwawe budashobora guhamvya. Mwijuru nabishoboye. Urumva? Imana ihabwe iki? Icubahiro. Imana ihabwe iki? Icubahiro. Muri uwo mwanya aho ndiyo inca ndonga ndagaruka mu mubiri. Imana yango babwire niba babona usinzira ukagira ntibazagere ngo bapfuye. Uzo muri system yanje babari aho ndaho. Hayageze igihe aho ngwari atari wese yapfa kwinjirayo. N'umuntu yaza gusenga hayagege n'umuntu aje gusuza akamubwira ati suhuza ugomba gusenga. Gena makanya kandi kumbusengereyo uko wavusenga bitahwanye na system arimo yapfi kumashurira ngaha. Eka genda usengere hariya. Rabisha amaso amugende. Nuko navyumva. Imana ikora ivy'inkomezi. Mwico gicabaye nigiki? Imana yacingendera imaze kunduza mbaragiye ndiko nyarutsa aho ngiye muri phase ya Imana ngiye operation. Nuko mwavyumvise? Bangwanije ryari?
ariko ntibagize gute abana kuri uno musozi shitani yabagwanije kuva ryari ariko ntazogira gute ntazotunesha mu izina rya Yesu. Yesu nahabwe icubahiro. Muko mwanyumva ya Yesu nashimwe. Yesu nahabwe icubahiro. Icabare n'igiki ndagenda njiyo mbona shitse ahantu mbona shikiye ku bantu batatu shitse ku bantu babiri shitse ku bantu babiri mbona barambwiye ngo mvereza aho ndi mu nzozi ngo izo mpuzu ntizinjira mbona barankonye inyambaro nari mfise ndiyo banyamuna bazi ko mwamunyambuye no kubera iki zana umwambiye ngo rega binjira ngaha nta mpuzu binjirana. Muravyumva muca muvyumva mbona impuzu ntaye ngaho mbona bazanya akantu kayagayaga bafyonda buto nkabona banjyamitse ko mbona ninjiye cika mu kizu kinini kirimwo ibitara bibonerana cane ku buryo n'akantu kagenda aho hasi wacu ukabona kadashobora kunyika. Apewe sifa. Haleluya. Amasare ya operasiyo yatanguye kuba hejuru. Haleluya. Yesu nashimwe. Maze kwinjirayo nzambona abantu batatu bahagaze gaha abandi bahagaze aha nzambona Yesu aranyishuriye asubiye kuza agiserutse mbona basubiye kuririmba yandirimbo twaririmbe ejo ngo kandi inkovu zazamambo araza zikiriko araza aragama ashitse imbere. Yesu nashimwe. Yesu aratwiyegereza ariko nta muntu ashobora kubona Imana ngo abeho ibikunda ntuzombire ngo arahishuriwe Imana nguko mu bwenge bukeye ifise sinzi kwivyo uzobibona ugabuke ngaha mwisi. Muravyumva nzabona raje mbona afashe urupfunguruzo nza numva ariko bavangumviriza mwana ndi Arufa na Omega itangurira n'iherezo ndifura mu vyaremwe byose. Arambwira nyuma cy'abantu bamaze kuvugira ngaha acirambira ngo nari mfise ububasha kijya gihe kuvuga ijambo rimwe ishuri yawe ikamara umunsi umwe ngo ariko nabiretse kurya kugira ngo kibi kimenyamenya c'umuntu wese atazovuga ngo singikora ibitangaza. Yesu nahabwe icubahiro. Ngo rero humura ubugingo bwawe buri ngaha nta muzi ziba kuburaba n'ubu nje gukora ivy'inkomezi acara kamangana dusigana babandi njambona uyundi araje azanye igitambara cera aramfutse ngaha njamaze umuntu none ko mumfutse mugomba mukora iki cyambira ngo ivyo tugira dukore birengeye science z'abantu birengeye ubwenge bw'abantu afuka nyagerageza ngo mbwira nyango ndabyo ariko ntibikunda aho haga bariko bararirimba yandirimbo ngo muganga mwiza ni Kristo ni wavyura bahenutse mu izina rya Yesu. Bahejeje mbona baranduye ikintu kinini mbona bagicije nk'ukunye bambira ngo urabona ibyo badayimoni bari bagukoreye ngo ariko humura mbona bagiteye nk'ahantu womenga n'ikintu cy'igipubere batayemo. Mu nyuma nza mbona bakinguye cya kintu mbona amahenda ava amaraso menshi ngaha nza mbona barahanaguye amaraso yaha mbona aho njyanye ku mashuka ari amaraso yasesetseho mugambura ntibayahanaguye nza numva bamunambiye ngo genda amahoro nja ndabaza nkiriyo tino ngenda amahoro aya maraso ndiko n'amaraso ngaha kubera iki mutayahanaguye aho gandiyo nza numva ngo yatwayagumije ko kugira ngo kibi kimenyamenya cabatizera. Apewe sifa. Yesu nahabwe icubahiro. Ubwo nyene ncagaruka mu mubiri ngarutse mu mubiri mbona abakozi b'Imana bafukamye bahera bavanga uruwera ntabwo ibyo ari byo cenzi we n'ibya bindi by'abarara mu nzozi ntabwo bayebereka ngo amaraso Imana yamugiriye operation nanje abo twari kumwe bari bafite tubiri twiza kajya ngo mashishwa ndababo bantu bafite ibyo bibi hano magwaga nuko ngo yavuye ngo atari kumwe na twebwe mugati kwanga mu mutwe. Muravyumva mbone bafukamye bariko uruwera nibiki mu nyuma nza numveje ngo babwire ivuye babwire n'ivyo nakoze. Muriko ravyumva ngizenya sanga aho ndyamye ku mashuka ya maraso nabona hariya batahanaguye ari ku mashuka
haleluya. Uriko uravyumva bya bintu Imana yavuga ngo ijisho rizobibona para bya byo ngo mu nzozi rizobibona. Yesu nahabwe iki niravyuko nza mbona uruguma kuva ngaha genda uko abaganga umukono sinzi ngira ubuhinga bwateye imbere uruguma rugenda kurya nyene ko kwa muganga bakiraho babaye baza kumubatse yugoye mubatse mwarimu mukuru acamba ati ewe aza bukebuke mugutu ndaciye bugufi ngo twemerera ukatubarira ivyakubayeko n'ivyo wabonye. Amen. Amen. Muravyumva? Nje ndababwira ati tukiraho nyene turirimba indirimbo ya 28. Yesu nahabwe icubahiro. Mwonkundira mugahaguruka tukayiririmba ngira ndangize. Ikiyagice ca mbere conyene gusa tuyiririmba mu nkomezi. Yesu nashimwe. Muganga mwiza ni Kristo. Muganga mwiza ni Kristo, niwe mukunzi wacu, niwe avyura aherutse, niwe ijwi rya Yesu, indimo muremera ko Yesu akiri wa wundi. Uko yatabara bera n'ubaracatabara, uko yakiza n'ubaraca